Tina giova in ün club da ballapè e que eir magari bain. Ent ils ultims trenamaints ho'la dafatta fat ils pü bgers gols. Perquei ella magari sgüra ch'ella po quista fin d'eivna giover dal cumanzamaint davent. Il center gioien Giachen e Cindy e davantvart Flurin. Tgei? Bo jeu? Flurina astga dar. A quei sche gie ch'el vegn strusch als trenaments. Tina es gritta, ma eir trista da na pudair giover dal cumanzamaint davent. Per la peia sto'la tschanter insembel cun Boris sül benchin. La squedra da Tina giova bain, ma Flurin ch'al manchenta üna buna schanza zieva l'otra. Oh giavelin, jeu vess fatg lu quels gols. Ti, jau hai viu oz tut tut curios avon il giug. El bab dal Flurin, quel ha oz discutau also avon il giug, ditg ditg cul trenader. Lu al al survegniu ina cuviarta dad el. Bun, in quel cas gioia naturalmaing Flurin. Curios. Gol! Flurin tira stess encha il 1-0 per sia squadra. Oh, bravo Flurin! Hey, da co has ti ina cuviarta cun sil num Flurin? Bah, Flurin è, è in collega da lavur. Na, quel has ti survegniu dal bab da Flurin, per che Flurin sappi dar. Ti es in trenader corrupt. Ti has priu raps dal bab da Flurin e persuenter has schau dar al Flurin enstagl dalla Tina. Quei è corrupziun. E perquei san se schizun vegnir en perschun.